Шӏу плъэгъурэм машӏом удыпэхьащт. Ныдэлъф узыр хъужьырэп. Благъэ пӏыгъынрэ кӏанкӏэ пӏыгъыныр зэфэд. Ӏае зэхэмыхы пшӏоигъомэ ӏае умыӏо. Къош джэгъогъу нахьи ныбджэгъу хьалэл. Лъапсэ зимыӏэ чъыгрэ шъэогъу зимыӏэ цӏыфрэ. Псы ӏушъом ӏусыр есыкӏэ ӏаз. Хьэм ыкӏэ утеуцомэ къыоцакъэ. Хьафырэ чӏыфэрэ зэӏахэу хабзэ. Нысэр бзаджэмэ джэныкъор мэкӏуасэ. Шъузыр бзаджэмэ хьэдагъэ умыкӏу, мафэ къэс уихьадагъ. Алъэгъурэ пстэури аӏотэжьырэп. Аӏорэр зыфэмыушъэфырэр лӏы ныкъу. Нэбгырищ ашӏэрэр шъэфы хъурэп. Уиунагъо унашъо зыми емыӏуат. Шъэф горэ зимыӏэ щыӏэп. Хасэм иӏорэр хабзэ, хабзэм иӏорэр бзыпхъ. Хабзэр зэхалъхьэрэп, гъашӏэм къыхэкӏы. Хабзэ зымышӏэрэм зыдэмышӏ. Хабзэр бзэгупэкӏэ къырахьакӏырэп. Сэмэркъэу гуао умышӏы, умышӏэрэм утемыгущыӏ. Сэмэркъэу джэгъуапӏ, ныбджэгъу гъэкӏод. Хабзэ зымышӏэрэр жантӏэм кӏэтӏысхьэ. Жъыр зыгъашӏорэр цӏыфмэ шӏу алъэгъу. Зинахьыжъ едэӏурэм иӏоф мэкӏуатэ. Кӏалэр агъэӏушы, жъыр ауӏушырэп.